E garoti ta un simbolo internacional, unda cu nos como FAVI ta sostene nos clientenan cu tin un limitacion visual, door di sali cu nan, laga nan train nan usa e garoti, pero tambe e comunidad, entre otro e automobilistanan, pa tene cuenta cu personanan cu limitacion den trafico. Ta kere pa nos ta bunita cu aña aki e caminata, nos a scoge pa caminata dia di Walk with a Vision, cu ta bay ta dia 5 di october. E ta un dia pa nos cu nos ta bay celebra. Anto nos kier pidi comunidad di Aruba pa bin y cana hunto cu nos. Join e caminata aki, ta costa solamente 10 florin. Ainda nos tin algun tickets y nos deseo ta pa sold out pa e siman aki, pa asina nos por tin un caminata exitoso. Pa e caminata aki nos clientenan tambe ta bay tey y si tin personanan cu tin gana di experiencia kico kiermen crusa caya cu garoti, nos lo haci uso di cruzada y nos lo wak kico con nan lo feel. Entonces, tur hende ta wak kisas nos cruza, pero nos kier pa bo experiencia tambe kico kiermen cruza y kico sentimento ta. Anto, nos lo por comprende otro mas mihor y pa tene cuenta cu e persona cu tin limitacion di bista. Si bo mira nos cu garoti blanco, strepi cora, sea cu ta den playa, supermarket, na scol, den un evento festivo, duna nos e chance pa nos por cruza. Nos no ta mira bo mes of nos no ta mira bo. Dus esey ta e mensahe cu nos di FAVI kier. Dus bin celebra cu nos diadomingo, dia 5 di october. Y nos actualmente na FAVI nos tin tickets available, ta e unico punto di benta. Benta. Ta di 8 or di mainta te 5 or di atardi. Nos tin Facebook page, Fundacion Arubano di Esnan Visualmente Incapacita, pero tambe nos ta riba Instagram, FAVI Aruba, nos tin TikTok tambe, pero nos WhatsApp line ta 560 92 25. WhatsApp nos, nos ta deliver tambe.